Ass-agi ad neɛreḍ ad d-nawi inzan, ad nesteqsi ama d timɣarin, ama d imɣaren, ama d arrac, ama d teqcicin, ad nẓer ma yella mmektan-d kra deg-sen, ma ur ruḥen ara, inzan-agi d inzan i ilaqen ad d-nfekker, win i d-nemmekti, ur ilaq ara ad ruḥen. Am akken yeqqar yiwen yinzi, tatut tesderɣil, tidderɣelt tneqq. Aqjun atan yesseglaf. Aha Bunyamin, ḥemmleɣ rniɣ iman-iw. Tiqcicin-agi timecṭuḥin. Azul fell-am. Azul. Amek i m-qqaren? Yasmin. Teɣɣareḍ? Tamaziɣt? Ɣɣareɣ. Tessneḍ inzan n zik? Ssneɣ. Ini-d dɣa yiwen neɣ sin. Bu yiles medden akk ines. Rnu-d wayeḍ. Tamuɣli tekkiḍ s aqerru, mačči s iḍarren. Anna, azul. Azul. Acu i d-tenniḍ kemmi? Taḍsa f uglan ulac deg-s laman. Ṣṣber ma drus, ma yeggut messus. Win i s-yennan asif yeshel, izgel-it ma yeḥmel. Win yufan ur yeṭṭif, ad yettqellib ur yettaf. Win yufan rxa yagi. Laṣel iceffu, ungif itettu. Ttemmaten yizmawen, ttekkaren-d yismawen. A win yesɛan aqerru, iḥezzeb uqbel ad teḍru. Ṛebbi iɛeffu iɣeffar, i wi yeccḍen iwexxer. Win yebɣan ad yeḥfeḍ tamaziɣt, ad yissin tira-s. Fell-am. Azul. Ini-aɣ-d kra n yinzan n leɛwam, ma tessneḍ. Yenna-yas Si Muḥend Saɛid At Umeqqran, ad t-irḥem Ṛebbi, wi bɣan ad iẓur lemqam, izwir deg at uxxam, win iwten aɛessas deg uxxam, acu ara s-ixdem Si Muḥend Saɛid At Umeqqran. Wi bɣan ad iruḥ ar lḥemmam, lḥemmam n Sidi Ɛebdelwaḥed Ṛebbi waḥed, lḥemmam n tmurt. Yeɛni ssaddat d lawliya, ifur tɛedda-s-iya. Yurga yiwen, yenna-yas: "Anɛam a ccix, urgaɣ, ɛeddaɣ i lǧennet-agi." Inṭeq-d wayeḍ, yenna-yas: "Aql-ak i ǧahennama." Azul fell-ak a Sufyan. Azul. Bla ccek kečč d yiwen n ilemẓi i yessnen inzan, balak tessneḍ kra n yiwen, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ kra n yiwen neɣ sin? Yiwen, ahat. Ruḥ, ini-aɣ-d yiwen. Alqim, alqim, taẓallit teqqim. Ternuḍ yiwen? Bien, nezmer. Tilisa n wawal am tlisa n wakal. Mmektaɣ-d wayeḍ ad k-t-id-rnuɣ. I iceṭṭḥen d lkif, i yettrun d lḥif. Kra amecṭuḥ? La. Teɣɣareḍ? Ah. Teɣɣareḍ tamaziɣt? Ah. Ur tessineḍ ara kra n yinzan n zik? Ssneɣ yiwen. Tessneḍ yiwen? Ah. D wagi tessneḍ akka? Abziz yuɣal d aḥemziz. Tanemmirt-ik. I keččini amek i k-qqaren? Saɛdun Mesɛud. Saɛdun Mesɛud, teqqareḍ ula d kečči? Ah. Tamaziɣt teɣɣareḍ? Ah. Tessneḍ akk inzan n zik? Ah, ssneɣ yiwen, ssneɣ yiwen. Baleɣ 100 ma llan 100 deffir. Ur nečči, ur nerbiḥ ay ul. Ur nemniɛ seg ccḥani. Hanun zanun, am umcic nnig lkanun. Lehna teḍmeɛ leɣna. Lxir d uzzal, ccer d uffal. Ulamek a Lbacir, azul fell-ak. Allah iselmek a ɛemmi Muḥend, azul fell-ak ula d kečči. Ula d kečči balak tessneḍ akk inzan n leɛwam-a, igad i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ur ilaq ara ad ɣ-ruḥen, balak tessneḍ kra n yiwen, tzemreḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Sɛiɣ yiwen ad k-t-id-iniɣ. Qqaren-ak imezwura: Ay aḍar, jbu, a tiṭ cfu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lbacir, merci bien. Azul fell-ak a Rezqi. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Ur tessineḍ ara akk inzan akk n zik, ad ɣ-d-tiniḍ yiwen neɣ sin? Mačči d yiwen, mais nezmer ad d-nini akkagi, yiwen gar-asen nezmer ad t-id-nawi. Ihi, ini-aɣ-d yiwen. Win yebɣan lewqam, ad yezwir deg at uxxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Rezqi, merci beaucoup. Azul ula d keččini. Azul fell-ak. Balak ula d kečč tessneḍ kra n yiwen, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ kra? Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iruḥ witlis ɣer teẓgi, yewwi-d lemtel-is. Talqimt ma yebda-tt wammus, ḍegger-itt i uṭarus. i yettuɣiḍen d aydi, wamma amcic yettnadi. Azul fell-ak a Mulud, imi kečč d amedyaz, normalement, ula d inzan, llan igad i tessneḍ, ur k-ttruḥun ara, puisque tḥemmleḍ ccɣel-agi, txeddmeḍ tamedyazt. Ihi, ɛeddi kan ini-aɣ-d yiwen neɣ sin. Yella yiwen akken s-qqaren imɣaren n zik, anak, ur d-ittali usalas deg uxalaf umager aman, axxam ur nesɛi lsas ur ittdumu imawlan. Tagi d taɣect i yexdem Ḥasen Ɛebbasi, d inzan n zik, ad t-idker Rebbi s lxir. Ak-d-rnuɣ yiwen a Dda Muḥ, qqaren ccreɛ igenni, leɛmer yelli. Tanemmirt-ik. Lla daɣ wayeḍ qqaren win iwet laẓ s aqerru, mi yerwa ad yecfu. D ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Mačči s lekdeb. Mi nesɛa aḥbib ṣṣbeḥ, ad nɣil d ṣṣeḥ. Tameddit ad t-naf yeqleb. Tameddit ad t-naf yeqleb. Iwa, axef d-awal. Azul fell-ak a Ṭaher. Azul fell-ak ay afennan. A Ṭaher. Nɛam. Keččini d afennan. Ssnen-k akk medden d afennan. Normalement, tessneḍ kra n yinzan-nni n leɛwam-a, lemtul-nni n zik, imi d afennan kečči, bla ccek tessneḍ, tessneḍ. Ssneɣ cwiya. Tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ kan sin neɣ tlata f ayen tecfiḍ, neɣ akka? Cfiɣ ciṭuḥ, cwiya. Lxir s lulluc, lhemm s ɛekkuc, s ur nxeddem, aṣaruxa ad yellem, adrum s uɣrum. Yella yiwen yewwi afḍis ar lǧameɛ, yesserbag deg-s, yekkat, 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 umbeɛd yenna-yas: "I xedmeɣ deg lǧameɛ ur d-tenfideḍ?" Iweǧǧeb-it-id lǧameɛ, yenna-yas: "Ruḥ kan, i k-serseɣ ur teɛlimeḍ." D lɛib ma yekka-d yizem ṭṭaq. Ma yekka-d yizem ṭṭaq, wama amcic d abrid-is. Ileɣman ɛebban ruḥen. Ma d iɣyal sreɛruɛen. Kul tirect tesɛa akerfa. D lḥif i itezzun acri. Ur yettili ḥedd d lwali arma yeswa qeḍran d ilili. Azul fell-ak a Si Lyasin. Axir a Dda Muḥ. Tessneḍ akk kra n yinzan n at zik, widak i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ? Ma yella tessneḍ kra n yiwen, xas ini-aɣ-t-id qbala. Cfiɣ ɣef sin neɣ tlata. Ihi tzemreḍ ad n-id-tiniḍ. Yerbeḥ a Dda Muḥ. Atmaten d atmaten, aɛebbuḍ iferq-iten. Kra n win ur neqbiḥ, werǧin yerbiḥ, d lweqt ad niqbiḥ tura. Tagi d tizlit i yecna Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Irden wwan, heggi timegra. Win iselben yertaḥ, wi ɛemren d acu d-yeslen. Azul fell-ak a Dda Ǧaɛfar. Azul. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ur tessineḍ ara akk ḥedd deg yinzan akk n zik? Ad k-id-iniɣ aya s trumit. Sage ne dit pas ce qu'il sait. Le sot ne sait pas ce qu'il dit. Azul fell-ak a Kri. Azul. Bla ccek a wi kečč tessneḍ inzan n zik. Ad d-nefk yiwen. Yenna-yas Napoléon: "Préservez-moi de mes amis, mes ennemis, je m'en charge." Merci beaucoup. Lemri i k-ixuṣṣen, a bu tiṭ ifesxen. Voilà, azul fell-ak. Azul a Dda Muḥ. Ula d kečč tessneḍ inzan n zik, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ yiwen? Zemreɣ. Ay txedmeḍ a Ṭaher. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Si on veut, on peut. Ɣa nezmer. Tanemmirt-ik a Muḥ. Ṣaḥit. Azul fell-ak a Brahim. Azul fell-ak a Muḥend. Bla ccek ula d kečč tessneḍ inzan-nni i ɣ-d-ǧǧan lejdud ṣḥab n zik, ad ɣ-d-tiniḍ yiwen neɣ sin? Ad d-iniɣ ayen mi cfiɣ. Iḍebbalen wwin tislit, imeksawen uɣen tiɣrit. Tameṭṭut d lsas, argaz d ajger-mmas. I kečč a Dda Crif, azul fell-ak. Azul a Muḥ. Ula d kečč tzemreḍ ad d-tiniḍ yiwen inzi? Ad d-iniɣ ayen ssneɣ, ayen fi cfiɣ. Ur teǧǧi imezwura, ad nernu ineggura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ay iles yellan d aksum, cak yerran d iɣes. I kečč a Dda Muḥend? Ɛeslama-k. Allah yesselmek, ula d kečč tessneḍ inzan akk iqdimen. Ad k-d-iniɣ ayen ssneɣ akka. A wi ṭṭsen ad d-ittḍilli, ad d-yaf amek i nzant wulli. Tanemmirt-ik. D imeɛfan i ifukken aman, d ucmiten i yettcemmiten. Rregmat d awal, isusfan d annar. Win ijemmen aẓekka iẓẓewwer-it. Aseggas Muḥ u Ṭaha. Win ixedmen kra ṣṣbeḥ tameddit ad d-idɛa. Yella wergaz d tmeṭṭut-is ur sɛin ara dderya. Ubeɛd teḍleb-as-id Faruq, as-ibru. Yugi niqal. Ubeɛd yeqbel. Yenna-as: "A tameṭṭut, ad m-id-iniɣ sin wawalen. Kemmi ad teqqareḍ ay argaz i yi-iruḥen. Nekk ad s-qqareɣ a tameṭṭut i yi-iruḥen. Kemm ad tafeḍ win ara kem-id-ixeḍben, nekk ad afeɣ tin ara yi-d-iqeblen." Ssalamu ɛlikum. Tanemmirt. Ṣṣḥab n zik amek i qqaren: "Iserɣay win ur nzedden, isenɣal win ur nettawi." Azul fell-ak a Dda Lexḍer. Taddart d imawlan. Wa merḥba d leɛɣiḍi. Akka Mhenni. Azul. Ula d keččini, tessneḍ kra n yinzan tuggad-nni n zik? Ah, d-nawi yiwen. Win mi yeshel walluy, iḥader iman-is di trusi. Ah, tiksa. Yugar weqrab taquccaḍt. Win mi yeṭṭef unajel tacḍaḍt, yufa-d ssebba tɣimit. Voilà. Ula d kečč a Ɛebbas, tessneḍ kra n yiwen yinzi? Ad d-nawi yiwen. Abɛaḍ yezweǧ, wer yendi. Wayeḍ iẓuɣer aglim. Win yesɛan irden, reṭṭlen-as awren. Tiksa. Ma d aggur yezzi-d ɣur-i. Ma d itedda bɣun rren. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul. Ula d keččini tessneḍ inzan-nni n zik, ini-aɣ-d yiwen neɣ sin. Anda teddiḍ ay aḍar ar uẓar. Azul fell-ak a ɛemmi Lḥaǧ. Ini-aɣ-d yiwen n lemtel, ma tessneḍ inzan-nni n zik, yiwen. Ssneɣ ara inzan n zik, ma ssineɣ widak n tura. Ma ḥemmleɣ ara widak. Yeɛṭik ameslay-agi, inzi-agi, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi ara t-yewten, qqaren-t-id zik-nni. Nekki ufiɣ-t-id belli ur iṣeḥḥa ara. Imaziɣen n wass-a qqaren ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi ara t-yewten. Ḥemmleɣ kan wi ara t-ismesxen d wi ara t-yenɣen. Ula d Muḥya, ad t-irḥem Ṛebbi, aṭas n yinzan i d-iǧǧa. Yiwen kan gar-asen yenna: "Yiwen ufus ad ak-yeslef, mačči d lxir i d ak-yebɣa. Yiwen ufus ad ak-izebbel, mačči d ccer i d ak-yebɣa." Ula d Lewnis Ayt Mengellat yenna: "Wi bɣan ad tseggem, iṣeggem iman-is." Yella yiwen yinzi nniḍen n at zik yeqqar: "Lxir aqdim ur t-id-immekti ḥedd, ajdid ur t-nexdim i ḥedd. Awal-iw am ddfu, ar zdat i d-ittnulfu. Nnefxa n win ur nezyin, am win yeččan yir bazin." Axir fell-ak ay Arezqi. Azul. Muḥ, saḥit. Tessneḍ kečč inzan-nni n zik? Llan agad nessen. Ini-aɣ-d kra n yiwen neɣ sin. Akken i s-tenna tgerzint i tzemmurt-nnes, tfukeḍ-it, tenna-as mi i d-yekka ufus. Yeɛṭik. Yiwen, ad d-iruli ad tennaɣeḍ yid-s, ad tennaɣeḍ, ad tawḍem ar lmuḥal, tenna-ak ttrif win iṭṭsen d aɣurif, ula win iṭṭsen d lendama. Tenna-as i tuɛer lfayda, a win ur nesɛi ras lmal. Ad d-ifk Rebbi ameččim, ad nečč ad neqqim. Ad d-neǧǧ awal, skud, skud ur uziɣ akal, ur uziɣ akal, ur uziɣ akal. Ad d-neǧǧ awal, skud, skud ur uziɣ akal, ur uziɣ akal, ur uziɣ akal.